wafika kumwamba ku Mi'raj asiyana ni mngero Gabriel pa mitambo 7 pasidati muntaha mtumikada asiyana ni ngero pasidati muntaha pa chintengo cha nsawu cha chikuru kwabi pamene office ya Jibril pamene bwana asiyana bwana ine sinidusa pano ayi winako mfuse mulungu amene akuyendetse mtumikali chikalire wa ghashaha ma ghasha chida mupimba chompimba kuna agwera kamtambo kameka da mutenga mtume ndikupita kutali kumene kwa Allah subhanahu wa ta'ala anadusa katani yoyamba maketi amene maketi 7 keti yinu chochuka keti nokafika keti number 2 zaka 70 kuti muyende kuchoka keti number 1 ukafika keti number 2 mtumika anaida maketi amene maketi okwana 7 mpana anafika keti yomaliza atafika keti yomaliza mtume sinabwerera mutu uyu ndi mulungu amene tikumpitirayo mulungu ni mtendere sakufunika sokumpasa mtendere ya ifa assalamu alaykum ndi dua mtendere ukhalipa ino ndi dua imeneji sababu mulungu anati mtendere ukhalipa ino musa mulungu ampase mtendere ndakoza yeye wa salamu mulungu ndi mtendere mtumika adanena kuti atahiyat salawatu tayyibatu lillah atahiyatu salawatu tayyibatu lillah mtumika wafika mulungu alikotera kufuna apeleke ulemu atahiyatu salawatu tayyibatu lillahi mtumika kumpasa mulungu atahiyatu ulemelelo atahiyatun ulemelelo salawatun mapembezelo tayyibatun zabwino zonse lillahi nsano ambuye mulungu mtumika kwa kuodera kwa mulungu mulungu adati shani omuyanga adati assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayka mtendero khalifa iwe ayuha nabiyyu mtumika mulungu wa rahmatullahi wa barakatuh chisone cha mulungu madariso yake wose akhalipa iwe mulungu akumpasa mtendere mtumi Muhammadin sallallahu kodi mtumiki bwa wako ndathu bagada yakazota mtumiki bwa yanga salamu ya mulungu adati assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin assalamu alayna mtendere wa mulungu khalipa ife wa ala ibadillahi usatelebe neneka kwa masu kwa kapola mulungu onsa abwino mtumikali kumwamu dapangisa yake kumene fuchi nangatangati watu amene amapita kwa muntu wa ndalama apa kafuna kosa mavuto auoko asafuna kosela wansawo napilimbili kwa mtumikali kwa Allah subhanahu wa ta'ala akukumbukirabe umma wake patibu basi ulijani assalamu alayna mtendera bwana mwemu khalifa ife wala ibadillahi salihina kwa masa kapula mulungu wonso chita zabwino